Dyma gariad fel y mwroedd, tosti'r ieithau fel y llu, tywysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol wythnos hon. Wi yma yng Capel Heol Awst yng Caerfyrddin ac mae'r adeilad hwn yn dathlu 3 mlwyddiant y penwythnos hwn. Mwy am hynny yn y man. Croeso cynnes i chi gyd. O arglwydd, buos trigarog wrth y dir, adferais lwyddiant i Jacob. Maddeuais gamwedd y bobl a dileu ei holl bechod. Tynnais dy holl ddigofaint yn ôl, a throi oddi wrth dy lyd mawr. Adfer ni eto o ddiw yn iachadwriaeth, ar o heibio dy ddicder tuag atom. A fyddi'n digio wrthyn am byth, ac yn dal dig atom am genedlaethau? Ond i fyddi'n yr hedfiwio eto, mwyn i'th bobl a wynhau ynot? Dangos i ni dy ffyddlondeb o arglwydd, ar hod y waredigaeth i ni. Bydde dim i glywed yr hyn a lefara'r arglwydd yw, oherwydd bydd yn cyhoeddi heddwch i'w bobl ac i'w ffyddlonded, rhag iddi'n droi drychefn ar ffolineb. Yn wir, y mae ei waredigaeth yn gysol at yr rhai sy'n ei ofni, fel bod gogoniant yn aros yn ein tir. Bydd cariad a gwirionedd yn cyfarfod, a chyfiawnder a heddwch yn cusanu ei gilydd. Bydd ffyddlondeb yn tarddu o'r ddeiar, a chyfiawnder yn edrych i lawr o'r nefoedd. Bydd yr arglwydd yn rhoi deioni, a'n tir yn rhoi ei gnwd. Bydd cyfiawnder yn mynd o'i flaen, a heddwch yn dilyn yn ôl ei droed.
cael mlynedd yn ôl i'r wythnos hon, agorwyd Capel Heol Awst Caerfyrddin, mis Ebrill 1726 i fod yn fanwl gywir. Agorwyd y capel newydd yn Heol Awst ar gyfer yr ychydig bobl yr oedd yn arfer cyfarfod mewn tŷ anedd i addoli. Dechreuodd yr eglwys ei bywyd mewn adeilad yn Heol y Prior, a oedd yn cael ei adnabod fel tŷ cwrdd. A dyna'r rheswm y mae'r plac ar wal flaen y capel presennol yn galw'r lle yn Meeting House. Ac i bawb sy'n dymuno priodi yng Nghapel Heol Awst, noder taw fel Lama Street Meeting House, mae'r capel yn dal i gael ei gydnabod yn gyfreithiol. Fe rhoddodd gŵr yr enw John Corey, dir i godi'r hen dŷ cwrdd hwn, yn ogystal â darn bach o dir ar gyfer mynwent yn y cefen. Mae'n debyg bod yna lwybr yng nghanol yr hen dŷ cwrdd hwn, y pulpit yn y pen pella, a llofft gyferbyn â hwnnw. Mae gweithredoedd y capel sy'n dyddio nôl i'r 12 o Fai 1725 yn dangos bod yr aelodau isiws yn cyfarfod yn Heol Awst cyn hyn hyd yn oed. Yn ystod cyfnod gweinidogaeth y parchedig David Peter, fe dyfodd yr eglwys i'r fath raddau, fel y dath y capel yn rhy fach, ac yn 1812 datgymalwyd yr adeilad mwyn adeiladu capel mwy o faint. Gosodwyd y garreg sylfaen a dechreuwyd addoli yn y tŷ cwrdd newydd hwn. Ymhen tua 20 mlynedd oedd yr adeilad hwn eto wedi mynd yn rhy fach, ac felly ar y 10 o Hydref 1825 lluniwyd gweithredoedd newydd i brynu tŷ a gardd a oedd yn ffinio ar tŷ cwrdd. 6 yr hugain o Ebrill 1825 trefnwyd i godi'r capel presennol ac fe ei gorwyd y flwyddyn ganlynol. Ystyriwyd y dydd hwn yn ddydd o wyl yn y dre, a cheiwyd y siopau o barch i'r ganolfan ysbrydol newydd hon. Meddyliwch petai hynny'n digwydd heddi. Pryn y bydde neb yn sylwi heddi pe bai addoldy newydd yn agor. Bydde'r dre yn cario ymlaen fel arfer. Mae'n debyg mai dyma gapel mwyaf rannibynwyr yng Nghymru yn y cyfnod hwnnw. Mae yna bwlpit arbennig iawn yng Nghapel Heol Awst. Mae'n bwlpit sydd yn eithriadol uchel, ac fe ddisgrifiwyd y pwlpit hwn gan un o weinidogion diweddarach y capel, sef Dyfnallt Owen, fel witness box. Yn y dyddiau cynhara, oedd y pulpit cryn dipyn yn uwch nac y mae erbyn heddi, a mae yn ddigol uchel heddi, credwch i fi. Ychydig iawn o newidiadau eraill a wnaed i'r capel oddi ers y cychwyn cyntaf. Roedd 1872 yn flwyddyn bwysig yn hanes y capel yr eglwys. Dyma leoliad cyfarfodydd blynyddol cyntaf eriod undeb yr annibynwyr Cymraeg. Ymhen hanner canrif dychwelodd cyfarfodydd blynyddol yr undeb i Heol Awst unwaith eto, ac ar y noson gyntaf, 9 yr hugain o Fai 1922, dadorchuddiwyd ffenest goffa Stephen Hughes, apostol Sir Gyfyrddin, a sefydlodd yr eglwys yn gynnar yn ail hanner yr ail ganrif ar 15. Dyma'r unig gofeb sydd ar gael i'r gŵr yma. Yr wythnos cynt dadorchuddiwyd ffenest goffa i'r bechgyn a gwympodd yn ystod y ryfel mawr, ac yn ddiweddarach ychwanegwyd enwau'r bechgyn a gollwyd yn yr ail ryfel byd. Dadorchuddiwyd ffenest goffa Dyfnallt a fu yn weinidog yr eglwys o 1910 i 1946. Fe ddadorchuddiwyd y ffenest honno mis Ebrill 1960. Ac yn 1981, rhestrodd cadw'r adeilad yn radd 2 ac yn safle treftadaeth y byd. Fe geir hefyd nodweddion eraill sy'n werth i gweld yn yr adeilad. Enghraifft, 2 ffenestr liw, bach o ran i maint, a lle fod wedi bod yno oddi ar 1826. Bod ni'n llawenhau wrth ddathlu 3 mlwyddiant yr adeilad nodedig hwn, llawenydd mwy yw bod yr eglwys yn barhau gwrdd yn ffyddlon oddi fewn i'r adeilad, a bod yma gwmni clos a gweithgar iawn. Ni'n diolch am yr hyn a fi, ac ni'n edrych ymlaen yn hyderus hefyd at yr hyn a ddaw eto
o dan arweiniad a bendith Duw. Fel wi wedi nodi isiws, pan gynhaliwyd cyfarfodydd cyntaf eriod Undeb yr Annibynwyr Cymraeg yng Capel Heol Awst yn 1872, y llywydd neu'r cadeirydd ar y pryd, sef cadeirydd cyntaf yr undeb, oedd William Rhys, sef Gwilym Hiraethog. Mi roedd e'n weinidog yn Lerpwl ar y pryd. Pan geiodd y capel hwnnw yn Lerpwl i ddrysau am y tro ola, dymuniad yr aelodau oedd bod y cader Gwilym Hiraethog yn dod i Capel Heol Awst. Ac yn ei gader y bydda i a pho person arall sy'n raton i bregethu yn eistedd. Mae'r gader yn llydan iawn. Mae'r amlwg yr oedd Gwilym Hiraethog yn ddyn substantial iawn wedyn ni. William Rhys oedd ei enw wrth gwrs, gas ei fagu mewn fferm wrth droed mynydd Hiraethog ym mhlwy Llansannan yn yr hen Sir Ddimbych. Ac ei fod wedi cael ei fagu gyda'r Methodistiaid, fe ymunodd ar Annibynwyr wedi iddyn nhw gychwyn achos yn Llansannan. Fe alwyd ei bregethu'n fuan, ac fe ath yn weinidog i Mostyn, symudodd i Lôn Swan yn Imbych, a daeth i fri mawr fel pregethwr. Yn 1843, aeth i'r Tabernacl Lerpwl, yn olynydd i'w gyfaill Williams o'r Wern, ac i Salem ar yr un dre, a chodwyd Capel Grove Street hefyd. Ymddeolodd yn 1875, gan fyw yng Nghaer hyd ei farw ym mis Tachwedd 1883. Cafodd ei gladdu ym mynwent Smithdown Road yn Lerpwl. Ie, fe oedd cadeirydd cyntaf Undeb yr Annibynwyr, y cynhaliwyd y cyfarfodydd cyntaf yma yng Nghapel Heol Awst. Dathlodd yr undeb i ben blwydd yn 100 o flynyddoedd ychydig flynyddoedd nôl, a digwydd bod fi oedd yn cael y fraint o fod yn llywydd yr undeb ar y pryd. Un peth o lwyddais i wneud yn ystod fy nhymor fel llywydd oedd yn weld a bedd y llywydd cyntaf, Gwilym Hiraethog yn Lerpwl, a gosod torch o flodau ar ei fedd. 100 o flynyddoedd yn ddiweddarach, ie, un i yma o hyd. Roedd Gwilym Hiraethog yn bregethwr hynod o boblogaidd ac yn lenor dawnus iawn hefyd. Oedd e'n olygydd effeithiol ac yn wleidydd ac yn ddarlithydd. Yn ôl Gwynfor Evans, efodd un o ffigurau amlycaf y 4edd ganrif ar 15, pan oedd pregethwyr yn arwyr Cymru. Oedd Hiraethog yn fardd ac yn ymynydd o fri. Fe ddewedodd Pennar Davies mai ef oedd awdur emyn mwyaf yr iaith Gymraeg, a'r emyn hwnnw yw dyma gariad fel y moroedd. Cyhoeddwyd yr emyn hwn ganddo am y tro cyntaf yn 1847. Fel gyda minnau eraill Gwilym Hiraethog, cariad Crist yw canolbwynt yr emyn hwn. Ac ni'n cael adlais o eiriau'r salmydd, Salm 85, a ddarllenwyd ynghynt yn yr oedfa, a dyma'r adnod 10. Bydd teyrngarwch a ffyddlondeb yn cyfarfod, a chyfiawnder a heddwch yn cusanu ei gilydd. Geiriau sy'n cael eu hadleisio yn emyn Gwilym Hiraethog, a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eog fyd. Daeth yr emyn hwn yn boblogaidd yn ystod diwygiad 1954-5, yn Saesneg yn ogystal â'r Gymraeg, Here is Love, Deep as the Ocean, cyfieithiad y prifathro William Edwards, sy'n dal yn boblogaidd iawn heddi. Ie, diolch bod gan Capel Heol Awst rhan fechan iawn i'w chwarae yn yr etifeddiaeth fawr a dawyd i ni gan William Rhys, Gwilym Hiraethog. Mwynhewch y datganiad hyfryd hwn o'i emyn. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad nad anangof, trafo nefoedd wen yn bod. Ar Galfaria, yr ymrwygodd holl fan honna'r dyfnder mawr. Torodd holl ar geier nefoedd oedd ein gyfain hyd yn awr. Gras a chariad megis dilyw yn ymdywallt yma ynghyd, a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eog fyd. Amen.
Yn wir. Amen. Gweddïwn. Diolch I ti o Dduw Tad, mae mewn cariad yr wyt ti 'di delio ni eriod. Yn dy gariad fe griais ni ar dy lun a thelw di dy hun, a gwneud byd yn llawn cyfoeth ac amrywiaeth ar ei gyfer. Yn dy gariad fe ddest ti'n agos iawn ato ni yn dy fab Iesu Grist, gan ddangos dy hun yn dad tyner a graslon. Yn I dosturi ef, yn ymgeleddu'r gwan, yn cysuro'r anghennus ac yn iachau'r cystuddiol, fe ddysgodd I ni wir
ystyr cariad. Yn ei unigrwydd a'i ddioddefaint, yn ing ac anger groes, fe ddatguddiodd ei ni ddyfnder a dirgelwch y cariad dwyfol. Diolch mai yn y cariad hwn yr ydyn ni'n byw, yn symud ac yn bod heddi. Ein tad i ni'n anweddio dros ein byd ni, a phawb sydd mewn angen am nerth dy gariad i heddi. Pobl anghennus y byd, y newynog, y gorthrymedig, sydd heb wybod am gariad Duw na gofal cydddyn. Pobl anhapus y byd, y galarus yr unig ar diymgeledd, yr rhai sydd heb neb i'w caru. Pobl anghyfrifol y byd, yr rhai sy'n peri poen a gorthrwm i eraill, ac yn ddifater o adfyd i cyddynion. Pobl addfwyn y byd, yr rhai sy'n tystio mewn gair a gweithred i ffordd drar agorol cariad Crist. Rhoi nhw oll ac un unne o ddiddanwch dy gariad, a helpa ni dyfu yng ngras a thosturi Iesu Grist ein harglwydd. Gofyn nhw'n hyn yn ei enw ef, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni yn dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni wll. O Capel Heol Awst yma yng Caerfyrddin, hwyl fawr i chi gyd a diolch am eich cwmni.